fear. или иметь этот страх. Yeah. Like fear resulting from the awareness of something destruction or devastation is going to be happen. И иметь вот этот страх, потому что что-то сейчас And we are произойдет. in a state of moving nowhere, going nowhere. We are just stuck. We are stagnant. Мы никуда не идем, мы просто We know what we застрялись. are called for, we know what we are purposed for, but because of the fear of society, fear of people, Мы знаем, fear of maybe parents, что Бог нам говорит, relatives, у нас есть этот страх. fear of situations, fear of finances, whatever your fear might be, Мы because of fear, боимся, у нас есть we'll этот be страх. stuck in a state И of мы stagnance. застрялись We are просто. moving nowhere. И мы никуда не двигаемся. We know we should move, but we are Мы stuck. знаем, что мы должны идти, но So мы here it is written, застрялись. do not fear nor be И dismayed. тут написано, не бойтесь и не For унывайтесь. the God, Потому for что my Бог, God is with you. He will not leave you, потому что наш nor Бог forsake с тобой, you. и There Он are two тебя words. никогда He не will not оставит. leave you. Он You никогда не know what оставит does it тебя. mean not to leave? Что вы знаете, что это значит, что Он If никогда there не is оставит no нас? difference, God will not use the same thing twice. He will not leave you and He will not leave you. Он It's not никогда written не like that. оставит. He Он will никогда- not leave you and He will not forsake you. Он никогда не оставит тебя. He will not leave you, not Никогда forsake не you. оставит тебя. Никогда не Forsaking. покинет тебя. Forsaking means to abandon, Чтобы Бог to никогда не abandon, to покинет walk out тебя. or to give up. Чтобы отойти, God чтобы will never give up сдаться. on you. He knows the deepest thoughts of your heart. Он знает In самые verse 9, He глубокие knows мысли. every instinct, Он every знает intent of your thought, все but He will мысли. never give up on you. Но Он на тебя никогда He не knows the покинет. deepest secret sins in your heart, in Он your знает mind, все, что у тебя but He происходит will в never сердце. leave you nor forsake you. Но никогда He тебя не knows your оставит. weaknesses. He Он will знает never все leave you nor слабости. forsake you because He has chosen you. He Потому has что called you. Он He тебя has избрал. qualified you to be the heirs of His kingdom. Он сказал, что вы He already способны. qualified you. Do not listen to the lies of the enemy that you can't do it, you are not called for it, you have no Вы anointing не or должны grace, слушать or you are дьявола. not holy enough for it. И вы не должны думать, что вы не You and I are способны, что вы qualified не to святые. accomplish the mission, the purpose in your life. Бог сам сказал, что мы способны, And мы each должны and every делать. one of you has this purpose in your И у heart каждого as a есть эта dream, цель. as a God-given dream in your heart. У каждого из Know них it, есть эта perceive способность. it, Принимайте after it. это, принимайте это. fulfill it. Вы должны When God the идти и Father это has делать. qualified you and me, we are equipped. We are fully equipped to И- fulfill it. И Он сделал нас способными. So He'll never leave you, Он nor никогда не forsake оставит, you. никогда не покинет. See the promise. Видите, это вот есть обещание. Until you have finished all the work for the service of the house of the Lord. Until Пока вы when не will He with закончите us? все Until дела для when He will Бога, not forsake us? Он нас, Until we will finish everything пока мы не закончим for то, что Он what нам He has сказал делать purposed in our lives. у нас в жизни, Until you have finished all the work for the service of the house of the Lord. пока вы не закончили то, что Бог вам сказал делать. The same thing in 1 Colossians, first И in Philippians. И In Philippians филиппийцам 1:6, faithful is the one who has called you, and he will bring it to pass. And И he will finish Филиппийцам the work 1 that he глава. has started in you. И Он закончит ту работу, которую Он уже начал в тебе. The one who has started this good work in you is faithful to finish it. Тот, который It's начал not эту because of our работу, strength он we are going закончит to эту accomplish the работу. mission. It's Он- not because of our strength. это It's не not то, что because мы of умеем делать. me, Это не my не за righteous нас. works, my power, Это не наша сила, не наши слова. my prayer life, Это не наши my молитвы. fastings. It's Или not because of me, это but не because из-за of меня. Him Это and из-за only Иисуса. Him, and through the power И of только the через cross Иисуса that is Христа, working in me and through me. только через Его силу все получится. Let's go back to the foundational scripture, 1 Chronicles chapter 22, verse 11 and 12. Now, my son, may the Lord, verse 11 and 12. Now, my son, may the Lord be with you, and may you prosper and build the house of the Lord your God, as he said to you. Only may the Lord give you wisdom, understanding, and give you charge concerning Israel, that you may keep the law of the Lord your God. So, in verse 11, В 11 стихе David is speaking to Solomon. Давид говорит Соломону:
that you will build the house of the Lord as He has said to you. He Что ты committed a построишь mission, этот храм. and again here David is speaking to Solomon И that Давид God говорит Соломону, already spoke to you. That means что you will Бог know уже deep in your сказал. heart what's И your ты dream, ты знаешь what the уже purpose в of, not сердце, because someone will что tell ты you, должен делать. someone will prophesy you, but deep inside your heart you will know your dream and you'll know В your сердце vision ты and you'll know знаешь your purpose. свое видение. Prophecy is only a confirmation. Он говорил Соломону, что ты знаешь уже свое видение, And то, in что Бог verse тебе 12, сказал делать. И в 12 The стихе, Lord will give you understanding и and Бог тебе wisdom даст and insight to bring it to понятие, pass. He'll show you. и Он тебе He'll покажет, direct your steps. Он Don't be in a покажет тебе, confusion. Don't куда worry. идти. Do not be anxious. Не Again, let's go to бойтесь. verse 20, chapter 28, verse 20. Do not fear, not be dismayed. Не For the бойтесь, Lord не will be унывайтесь. with you. He'll Господь never будет leave с you nor тобой, forsake никогда you не покинет until тебя. you'll finish to build the house of the Lord. Пока ты не закончишь строить этот So храм или today этот we дом. learn that we receive an inheritance. We are the co-heirs. И We are the joint сегодня heirs мы of научились, Christ. We have an inheritance. Inheritance is что у not нас just есть enjoying. наследство. Inheritance means a mission, a responsibility, a Наследство blessing. — это миссия. Blessing. Inheritance is Это a blessing. благословение. Blessing is a burden. Blessing is a responsibility. Do Благословение — это not тоже run away. Do бремень. not give up. Не Press forward. сдавайтесь. Move forward. Идите дальше, If идите, you идите give up, дальше. Если будете you'll сдаваться, destroy. If you start and you'll вы give up, потеряетесь. Если вы you'll not встанете, enjoy your life. вы не будете наслаждаться жизнью. If you are suffering, you are pressing on. Если у вас есть страдания, You and I are expanding. You and I are building the house of the Lord. значит, мы строим этот Божий дом. If you are changing lives жизни. into Christ, if you are saving Другие souls for жизни Christ, you are building меняются the через church нас. of the Lord. Мы строим этот The дом. same thing that King David had transferred, committed the mission То, to что Solomon. Давид, The он same говорил thing God Соломону. has committed to us through Christ. Go and preach the Господь gospel. сказал, Make идите, disciples, baptizing them in the name of the Father, the проповедуйте, Son, and the делайте Holy учеников, Spirit. And what? крестите их Teaching этих them to учеников. observe all things научите, what I have commanded you. и научите I'll be with you все, что until Иисус the again. сказал делать. Every mission comes with a promise. Every blessing comes with a promise. Every challenge comes with a promise. Every trial and test comes with a promise. In fact, if there is no challenge, we don't need promise. The secret of God's promise is that means there's about to have a challenge or test in your life. If God promised something, that means Если что-то Бог expect a trial, обещал, expect a test, expect a вы challenge in должны your ожидать life. от Него, что будет трудности, что будут разные Jan, обстоятельства. December 31st night, we all wait for promises. 30 декабря We мы wait for всегда promises, right? мы ожидаем обещания. Without knowing that we are having some tests or trials or difficult situations. И мы забываем, что у If нас you are будут expecting for a promise, трудности. Если вы expecting for an ожидаете inheritance, обещание или наследство, rejoice вы должны радоваться, that you are partaking in the sufferings of Christ. что это вы для Христа делаете, для Иисуса. If those who want to just write 1 Corinthians chapter 15 verse 10. Если вы те, которые хотят написать 1 Corinthians chapter 15. Коринфянам 1 Corinthians chapter 15 verse 10. 15 глава, 10 стих. But by the grace of God I am what I am, and His grace toward me was not in vain. But I labored more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God which was within me. So Paul is writing, I labor much, but it is not me who labored or suffered much. It's the grace of God who suffered within me, who labored within me. If you think that you are suffering, it's not you really who is suffering. It's the grace of Lord, grace of the God in you suffering. Павел говорит, что у него была благодать от Бога, потому что когда он страдал, это не от него было, это от Бога было, его благодать внутри его, и он был благодарным, что Бог And when это we делал. understood it's His grace Это его благодать. suffering in us, then we милость, can которая testify, внутри I am нас. what I am. I am nothing. Я никто. I only boast in Christ. Let's all stand up. Я только хвастаюсь, потому что Иисус во мне. Let's all stand up. If you are Давайте here встанем. Если вы здесь, and you think that you are not a heir и вы of думаете, что вы inheritance, не наследники, once again, inheritance is only for sons. это только It's not for для... illegitimate people. It's only for sons. It's only people under covenant who are legal, who have legal right to have inheritance. Это для тех, которые имеют права быть сыном и If дочером. you don't have a covenant with Christ,
Если у вас нету этот завет с Богом, then you don't have inheritance. значит, у вас нету этого наследства. Close your eyes. Давайте закроем глаза. If you need this inheritance, blessing, and a mission, a purpose-driven life, a purposeful life, Если a вы destiny хотите to это fulfill, наследство, если вы хотите иметь to live in God's will, цель в жизни и жить Божьей воле, ask God, ask Christ, попросите у Jesus, Бога, попросите у Иисуса, forgive me. прости меня, I believe in your cross. я верю в I Тебя, believe that you shed blood for me. я верю, что Ты I пролил свою confess all кровь, my sins. я даю свои все грехи, And I receive you as the Lord and Savior я of my принимаю Тебя как Спасителя, life. Yeah. I believe in my heart я верю в and I сердце, confess with my mouth that И you are the я Lord and провозглашаю, Savior of my soul. что Ты Спаситель и Бог, Отец Небесный. There's nothing more I want than just to know His love. And those people who are going through sufferings, going through challenges, которые going through trials, Приходят and you think that you are alone, обстоятельства, и вы думаете, что вы одни, that the devil is tormenting you, torturing you И если through вас your дьявол thoughts, through your мучает, minds, у вас в мыслях или в жизни, and you или- don't know what to do, и вы не знаете, что which way делать, to move. и вы стараетесь уйти или двигаться, Keep calm, be still, go back to your heart, идите обратно к meditate сердцу. what's in your heart, Посмотрите, что у вас в сердце, what God has placed in your heart, что Бог у вас What на to do? сердце положил. how to move, Как- and you'll receive peace, and you will receive His answer, and you will definitely know И what to вы, do, how вы to move. получите этот ответ. Вы будете Remember знать, the как идти. promises that God made you. Помните те обещания, которые Бог дал Remember the тебе. promises of God. Вспомните, что какие Rejoice обещания in the Бог Lord, дал. hope in the Lord. Радуйтесь в Боге. Rejoice in the Lord, hope in the Lord. Надейтесь на Бога. If you lose your hope, Если вы потеряете эту надежду, you lose everything. вы все потеряете. See, the psalmist King David wrote, И псалтырь, который Давид написал. Why are you cast down, O my soul? Why are you disquieted within me? Hope in God, for I shall yet praise Him for the help of His countenance. Psalms 42 verse 11, but in Russian it might be 41. Hope in God, for I shall yet praise Him, the help of my countenance and my God. Надеюсь на Бога, потому что Он твоя надежда. And I'll say to God, my rock, why have you forgotten me? И я скажу Богу, почему ты Why do меня I go забыл? mourning because of the oppression of the enemy? Почему я чувствую, как дьявол он меня как схватил? If your soul is downcasted, if you are down and oppressed, remember the promises, have hope in God and praise Если вы Him. Remember the унизились, former things that God has done вспомните, in что your Бог life. сделал у вас в Remember жизни. the answers that He answered in your life. Вспомните, что The Бог favor вам of God ответил. that was once, and remember and praise Him. Вспомните, Thank Him for the благодарите former things, Бога and you'll receive за всё, new что Он strength. сделал. Your strength is going to be renewed today. Ваша сила, она будет... God is restoring your strength. Он God is восстанавливает restoring your вашу strength, силу. restoring your hope, Он renewing your восстанавливает вашу mind. силу. God is renewing your call. God is renewing Он your call. восстанавливает Your твое anointing. призвание, твое помазание. Do Он not всё listen to the lies восстанавливает. of the enemy. Не слушайте лукавого, не Because he's so слушайте. wicked that he can't understand the thoughts of God, the call of God, the purpose of God. Потому что он You are qualified. You are qualified. You are qualified. способны, Every вы person that are способны. here, you are все, qualified которые здесь, to вы fulfill the способны. purpose of God in your life. Вы способны делать то, что Бог вам сказал Lord, I делать. pray, oh Father, in the mighty name of Господь, Jesus, мы oh Lord, I молимся. ask you, Lord Jesus, Мы thank you просим for you Тебя. have qualified us. Thank you, Ты Lord сказал, Father. что мы I, oh Lord Father, способны. commit each and every person Спасибо, that are here Господь, что to каждый your здесь hands, oh Lord.
Hallelujah. даем Father, I каждого decree and здесь declare Тебе. your purpose and your will upon their lives, O Lord. No weapon formed against them shall prosper in the только mighty хотим name Твою of волю. Jesus. No Никто не weapon может, that formed, против нас no пойти. writings of the enemy, no plan of the kingdom of лукавого darkness не can сможет prosper против upon нас their пойти. lives. They belong to you. They are your property, O Lord. принадлежат They Тебе. belong to you. They Они are your принадлежат property. Тебе. You shall charge your angels Пусть Твои for them, O ангелы Lord. Hallelujah. будут их Thank you. сохранять. Wherever they go, they are blessed. To Куда whom они they бы speak, пошли, O Father, они Твои. they'll speak your words. They testify Чтобы you. они When the Holy провозглашали Spirit Твое comes имя. upon them, O Father, they Твой shall Дух receive power придет. and they shall be witness wherever they go. Hallelujah. Куда Jesus, они бы they shall be пошли. witnesses in their jobs, in their Они будут families, to their свидетельствовать. relatives, to their friends, O Они Lord. будут Hallelujah. свидетельствовать. Every sin Аминь. and addiction, every curse is broken Каждое power right проклятие, now in the оно mighty уйдет. name of Jesus. God's presence is here. God is touching you. Его God is присутствие touching you. здесь. Cry out to God. Его Open your присутствие heart здесь. to God. Pour out your Подняй heart ваши unto Him. сердца. He is speaking to you. И He Он is с тобой speaking to you. разговаривает сегодня. He is next to you. И He Он is возле speaking. тебя. Listen to His voice. Open your ears. Open your eyes Откройте to ваши see Him. глаза, откройте ваши сердца. Don't look at people. Don't think what Не people might смотрите think. на People других. are not accountable for your life. I am not accountable for your life. Не смотрите на Speak. других. Speak. Ask. Cry Разговаривайте, out to God. спрашивайте у Бога. Thank God for He Просите has у Бога. qualified you through Christ Jesus. Благодарите Thank Бога. God for His cross. Thank God for the Благодарите blood Бога that He за, shed for you and за me. Иисуса, что Он за нас умер. God, I pray, O Lord, today that they, Господь, from мы today, O молимся, Father, they'll чтобы live a эти люди к purpose-driven Тебе life. придут. They will live a purpose-driven life. Чтобы они They'll жили build для the house Тебя. of the Lord God Almighty. Чтобы они строили этот дом. Never again will they live their life in vain. И они не будут просто так жить. They will not spend their time and breath in vain. Они не будут тратить свое время и They shall grow свой more вдох. deep in you. Они будут They'll расти receive в Тебе. revelations from you. Они будут They'll принимать receive от strength Тебя from you, which will благословение. transform their Они будут lives. получать The силы light от is Тебя. shining upon them. The light Твой of the свет Lord, the светит glory на of the них. Lord is shining on them, O Lord. For they shall never be the благодать same. светит на The них. power of darkness has lose their power upon their lives, O Lord. Hallelujah. Твоя Holy сила Spirit, пусть God is пребудет, taking Господь, control с of ними. their lives. Hallelujah. Holy Spirit, Аминь, God is аминь. taking control of their lives. Hallelujah. Hallelujah. You're filling their hearts, O Lord Father. You're filling their hearts. You're filling their hearts. Ты наполняешь Hallelujah. их сердца. Hallelujah. Ты Hallelujah. наполняешь их Hallelujah. The сердца. fire Аминь, аминь. is consuming all the darkness. Amen. Тьма уходит. Amen. Аминь. Amen. Thank you, Jesus. Lord, we Спасибо, give Иисус. all glory and honor unto your name. We Всю magnify славу your name, O Тебе, Father. отдаем We Тебе honor всю your славу name. и We хвалу. lift your name high. We lift Мы your name high. провозглашаем Твое We имя. lift your name Мы high, Jesus. провозглашаем We Твое lift your имя name high. выше и Forgive us. выше. Forgive us for our Прости wickedness. наши- Forgive прости us, нас, O Lord. Господь. Forgive us. You know Прости the нас, deepest Господь. thoughts of our hearts. Thank you, Lord. Господь, Thank you. Thank спасибо, you. Thank you. спасибо. We bless them in the Спасибо. mighty name of Jesus. Мы I pray. благословляем, Господь. их. Amen. Аминь. Аминь.